Ah, ogatwani. Action. Ogatwani. Isiba! Ah, omwana rero gwacha bakanka. Ng'aki ere? Teba ang'o. Wah, fine inde. Inche gokora kirigisi. Ah, eng'ombe nabekire endagera, yaani mara yatiringera naende. Onye nataka, onye gegotaka koria mambia nyebekere ase ang'ao. Eh. Bwari nware. Ah, bwari ochire etinga. Igo taiyo? Ah, sahi taiyo. Ng'aki. Sawa bono nere Ah, nataete bono. nchia ndende gochia. Kasoro teiyo aro, sahi nario ochiete. Ee ntete koenda bono mbwari nataete. Yaani mwiso onde mwanyora ntonopiye lakini wah, ng'aki ng'a ng'aki amang'ana aria bono mwakorete inse aria. Ogatwani gaki bono nimaete one omosani oo mpaka ache agotebi Ng'ai tagotebeti. agonteberia omogambi omogima nabo tokoba nere botambe. Aya tagotebeti kende? Ebisiba, naye naki omogambi agogotebi yaani tari kera egento. Ah wah, bono gaki, inche bono twachete mpaka ase tata. Bono bakaigwana na tata, ache amobeke echama yaye keria eki babe amo bono, korwa abwo, ang'e nonye na chitende isato iga, omanyete bono magega ya etent nabo okonyora gento geke, nonye chiokorema chipara. Aye bono omanyete obete gose emecha chenero, chitenda naye gotenenereti chionsi pi. Aria bono inche tata nokogenda onyorere, inche omanyete ebituma nonye nsaburo nabo nkonyora. Nacha aria na supply nonye na etown engima gose ecounty. Tiga ebinto bikoba buya, mpaka ngotebi tingotiga. Warae? Ogatwani, tingotiga mpaka ngotebi. Gose bono? Eeh tiga ebinto biraba buya, lakini mbaigwanete na tata, tiga ndarora igo gose nserious are. Gose bono gaki ebinto naende mbiane naende enchera buna totakagire. Bono igo naki omineti, yaya mpaka nkoe kende aro, gakong'ea buna echisete iga, mpaka nkoe eyemo chipara echi konya koremwa, roche na epara erogoro ere amatobe ase abanto bagoeta. Nabo ngokoa ende yonsi iga kama iga naye onyore ebesa tari. Bono omanyete, nse echi buna kwachechi. Kero tonywa amang'ana aria agokatwania, koranche, Tari mang'ana aria inche ane. omanyete ntwakoranete naye. Tari mang'ana aria ane, mama oroche taiyo. Namoroire achie korora. Bwari. Bwa tinga naende bwari gaki. Omanyete gotang'anete ebirengererio kare. Bwari giachire yaani gose intwe agwo ase. Bono okora iga, tirimokera iga rikori goika, inche ng'ende sa iga emesiko korwa rogoro. Okore ki? Ngokoganyera oo. Aah ogatwani, yaani nore etabia eye korwa bana mpaka bono iga inche nakorante naye. Saha yaye mang'ana abana Naende ndarora makopia buna akomira bono naro bono orankonye esaa omanyete inche nkabe ekerogo keria kia igoro ase eng'encho ya chibesa. Iga aye nore chai? Aya inche naye bono iga yaya ah ogatwani tata, yaani aye nabaiseke rioka rioka okona gosaba rioka, onde taiyo onya gokoa gose onye bakoire ngonya goisaneka aye esaa eyio aye gaki yaya bono iga Tari ng'a gose ninki, noroche yaani inche korwa nang'ete gogokwanera. Aye makopia bono nere nde ngarati bono iga, omonto ogochika ng'a chitende isato iga, aye tomaeti. Bono bono iga yaani nabo amaria akorenda amang'ina tata. Yaani bono aye gochia chibando maega iga Inche na- ebisona ime, chikwerende emekia eke bono, togotiga etabia eywo, kararisia eng'ombe, ntoche tokwane aye ng'ora kwaigure? Ya tari ng'a gose ng'a igo nkaerete toragechwe, bono aye kora iga, tindi gogochia gokoganya, aye geta tiga inche ng'anyore saidi. Bwari. Eh, Eh. naki ogendererete? Inche mbuyande. Naki baba ore smart. Yaya. Ngai ogocha kwarusia Asante. chidesigner bono. Chidesigner nimbwate. Eh, ngai ogocha kwarusia baba. Eti baba Ninche ninche chong'oroki. bweka. Lakini rende nebesa ere igoro rende nabo ekororekana. Tokumia aye noche iko. Nonye na amafuta oyagete buya buya bono okumeti. Nonyaigwete ndoche. Gotachereria okongo bono oroche ore igoro. Abanto ninche. Lakini nsmart ore. Ee, asanti aye. Gaki aro. Ee. Eh, ore buya pi. Togocha rende kwang'orokia rende nonya inche na- namanya ase nkoenda na oyo. Ing'iche baba inche ning'iche nonya mino baba bwari aye. Inki otachere gaki nkikwani nagokorera. Bwari aye gaki buna kwang'omani juzi iga para aria. Ah, bono aye ebinto biria magosori naye kwairete Yaani bono. bwari okamburukania na Mamini. ogatwania omino. Bono yachete ekaba mamini gaki. Eh, gose nekemaene. Yaani ondame Aya pi pi gaki pi pi. riria negosori narenge gaki. Egosori ng'ati inche noyo digital. Tari mamini manya arenge lakini nsmart bono tokorora aye obuya bwane ase bore gaki ah. Ah, aba lakini aye yaya, aye ogochi goetereria. Aye lakini ing'abere rende riria tari mamini narenge Egasi eria ero. Gaki aro, aro momura ominto gaki na nabwenerete konyora egasi. Oria ere nkomokonya narenge pi. Bono inche nagerete. Kwanya korora Gaki egasi tonte eni ng'a yane ninche otuore iga. nagerete. Kwanya Aya, komorora. eh kwamoita. Egasi achiete. Gose Gaki egasi eria nere narenge kwa ogatwani. Gaki rende gaki otakorigereria naende ogatwara gaki Nimorigereria naende. Manya oyio nabo agokora egasi buya noe kare omworo Gaki akoboka saa bwari. nne nabo akoyekora. Bwari ninche nkabe Yeso. Gaki. Nainyorete buna kwandamete lakini. Gaki bono naende egento eki naende okonya koirora gaki tintokoreti gaki Yaya, naye. ayaro ngotaka inde nabakonya lakini amasikani aro. Gaki Zero. gwatokonya gaki inche omuya Zero. iga gaki Aye. ndi nakogosa ririmo rioka gaki ririto naende Riri na- rimo. naigwete bobe omanyete akoboka ekemambia ochia konya goisaransa chibarabara nabo Nkwaboreti, nakoigwa nkwaboreti nobori. Gaki rende tokoba serious ebinto binde gaki morigerie gaki, oria akore egasi ara amini iga, Ogatwani. Nyasaye mamini iga, akore egasi buya ake morigerie, Ogatwani. ake akonyekora Onya buya. koenda naye mochengo. Ah, ah, eh, nachiete gaki, omanyete aikaranse buya buya, Ekarenge achire. arengerererie kwerende obogima tomenyerete Nyasaye mana bagwanche egasi Oria ere, akonyekora buya. eh, ogatwani ere. Emwamo, emwamo ororebeti mono. Aye gaki morigerie akagasi rende gaki nere ororo. Lakini, aro motakaete moganetie obokonyi. Bono naende. Tiga aye ninche ndore. Bono naende Aro nabo ogokwana mwatakaire pi, igo. Ninche ninche ndore aye. Bono ogokwana bobe. Moganeti mokonyi. Bono ogokwana bobe bono ase eng'encho nacha korigia obokonyi. Mwarigisire. Obokonyi. Yaani kere ngocha korigia obokonyi ase ore naende ogochaka kondama. Ondame ng'a ati totakaete bono eki Yaani ki eki. obo eshida obwate ero. Shida ki? Otenogete. Aya tintonogeti. Otete Naki obokonyi okondama, lakini. naki okondama yaani nkogo ngocha kera omonto agocha Riori gokonya okome motakaeti, kere riori totakaete bono motakaeti. ogontebia gochia obosio bwane nki kebe. Kere omanyete okomanya naende gwantebia. Ase Nomanyete buna omonto nekemaene. akoigwa bobe? Ase nekemaene riori. Ekemaene kere kere ekemaene igo ogontebia? Eh. Kwanza nanga ase tochia omorigereria, tari mserious narenge. Totageti togokwana bobe igo rende ke bono kere totakaete ogochaka goteba Ase nekemaene riori. Ekemaene gento ki? Tugama inse oegwe egasi. Ninki bono okonya gotenokera? Bono nki okonya gotebera ng'a Yaani iga totakaete? iga ere Nonya obwate. ng'asi eyio ntotageti Ah, bono. obotaka barobwo Ng'o mobwate. kere totakaete ogontebia bono. Motakaete tiga tobakonye. Konyerorera iga iga ng'a titotakaeti. Genda gochia aria. Egasi eyio ntotageti, ntore ntageti genda. Yaani abanto b'ekenyoro eke ababe, monto atagokonya atarateba nki kegerete. Iga ng'ende gochia, nkore ebinto biane. Tena rusha. Tena. Haya, one, two, twende. Rudi. Iga mwari. Kaimoki bono. Naye ebichuchu kwarire, oboke nario okong'akana. Ebichuchu oriete rero bionsi pi. Ibe ase egento ekemo rero rero nondigereria igo ndero, rero okutire aye omogima buna ore igo rr, naende rimo.